aneuk yatim piatu, aneuk meutuwah. Nyoe kheueh ngon nyang ka hana lé nyoe. Nyoe memang peuet droe di antara ureueng droeneuh nyang hana lé mak ngon ayah. Nyoe ureueng nyoe peuet droe nyang hana lé mak ngon ayah. Tapi ureueng nyoe sangat luar biasa. Tinggai nyoe bak soe keuneuk meungadu laén, hana. Makajih memang na leubeh ureueng gata tulông sampaikan keu nyoe. Meunyoe memang na leubeh kueh sikrek, neutulông jok keu ngon. Nyan lah amal ibadah nyang paleng jroh. Ingin gata sukses, nyan keuh nyoe pintoe syeuruga nyoe. Lôn memang mantong na mak ngon yah lôn. Tapi saat nyoe hana lé mak ngon yah lôn, lôn hana lôn tu'oh lé kiban udeb lôn. Uroe raya lôn jeuet lôn woe lam saweue mak lôn. Ureueng nyoe watèe lam saweue mak bak kubu geujak, aneuk meutuwah. Bak kubu geujak, lam saweue mak. Meunyoe tengok mantong jeuet tacôm jaroe mak. Ingat aneuk meutuwah. Ureueng nyoe watèe uroe raya nyoe, pat keupeugah haba lôn, pat mak nyang na lé mak. Pat yah nyang na lé yah, itôk kayèe baroe lôn tuan. Watèe teumeung sikula, pat ijak, pat nyang icok lôn. Maka jih ureueng-ureueng gata nyang mantong na mak, nyang mantong na ayah, tulông aneuk meutuwah. Berbaktilah kepada ibu bapak. Laén hana aneuk geutanyoe. Hana guna geutanyoe rayeuk, hana guna geutanyoe pangkat, hana guna geutanyoe kaya. Meunyoe memang mak teuh taabaikan. Ureueng gata adak masén geubangun mak teuh, adak angoh bu geutagun lé mak teuh, mantong na mak teuh geutagun bu. Bèk neukhem aneuk meutuwah. Tapi ureueng nyoe aneuk meutuwah, hawa geupeu mak tagun hana lé aneuk. Hawa geutagun lé mak, hana lé, beumasén jeuet kuah. Hana lé aneuk meutuwah. Hana lé mak. Hana lé ayah, bak ngon aneuk meungadu. Bak apa teugohlom teuntèe peureumeun abéh. Bak até teugohlom teuntèe bi. Renungkan siat nyoe. Uroe nyoe mungken ngon gata dialami lagèe nyoe, tapi tidak kemungkinan. Tawoe teuk cok uroe kadang mak teuh hana lé, nyang mantong na mak uroe nyoe. Kadang watèe tawoe cok uroe teuk hana lé ayah teuh, kadang watèe tawoe siat teuk. Ingat aneuk meutuwah. Hana ureueng laén lam donya nyoe. Lôn peusan keupada gata aneuk meutuwah. Apabila ureueng gata aneuk sukses nyoe, nyang mantong na mak teuh, walaupun pih mak-mak neuh ka sakét-sakét aneuk meutuwah. Bèk sagai-sagai nak jeuet mak neuh bak panti jompo neuh. Nyoe peusan lôn neuh. Kon han jeuet jok bak panti jompo, keucuali gobnyan hana lé saboh na keunoe. Tapi meunyoe mantong na ureueng gata neuh, tulông neuh rawat mak neuh. Mulai eunteuk seupôt, eunteuk cok uroe neuwoe neuh, tulông neuh. Ingatlah keupada ureueng chik neuh. Ingatlah, doalah keupada ureueng chik neuh. Bèk neupike kamoe-kamoe nyoe ka meupangkat, nyoe ka hebat, hana aneuk meutuwah. Lôn meunyoe hana doa mak nyoe gohlom jeuet lôn dong ikeue ureueng droeneuh. Meunan seperti guru-guru nyoe neuh. Guru-guru nyoe neuh banmandum nyang hana ridha ureueng chik, han jeuet keu guru lom neuh. Beuneupatéh neuh. Ingat aneuk meutuwah, peue nyang kamoe sampaikan nyoe beuingat. Banmandum geutanyoe tundok keupala. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, neupeuampon desya keudua ureueng chik kamoe, ya Allah. Neupeuluwah kubu ureueng nyan nyang ka hana lé, ya Allah. Neubri, ya Allah, ureueng chik lôn nyang mantong udeb neubri beubahgia di donya, ya Allah. Neubri beubeureukat, ya Allah. Nyang mantong udeb ureueng chik lôn neubri beubahgia, ya Allah. Ureueng chik lôn nyang ka hana lé, ya Allah, neulapangkan kubu awaknyan, ya Allah. Neubri lôn seulaku aneuk, ya Allah, beujeuet aneuk nyang beubakti keupada Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, lôn hawa lôn tagun bu lé mak hana lé jinoe, ya Allah. Lôn hawa lôn lakèe jajan bak ayah jinoe hana lé, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, bak soe lôn meungadu, ya Allah. Lôn, ya Allah, jinoe hana pat lôn meungadu, ya Allah. Lôn woe bak téh, téh lôn hai peureumeun. Lôn woe bak pakwa, pakwa lôn hana peureumeun. Soe lôn meungadu laén selain bak Droeneuh nyoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, neubri lôn buet sukses donya akhirat, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, hana pat lôn meungadu selain bak Droeneuh, ya Allah. Ureueng chik lôn adak beumasén geutagun kuah, lôn hana pat lôn meungadu lé, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, neupeuampon desya keudua ureueng chik lôn nyang mantong na dan nyang hana lé.